Nezithelo azipheli, ngale okuyathabisa, nembali yase-Eden. Lalela bayahlabela, kuyeza emoyeni, nesigidi siyahlabela, masinya soba naso. Ngiyabingelela bazalwane ngegama likaJesu, amen. Amen. Hey bazalwane, le ngoma lesiqeda icula isho into ngempela iqiniso, mayithi izwe liseduze. Mayithi izwe liseduze. And bazalwane, esizofunda namhlanje, I want to really say, yabona, what we are going to study namhlanje izosibonisa bazalwane isikhathi esiphelile. During ilunch besikhuluma nabadala, bengibatshela ukuthi ngiyakholwa ngempela ukuthi uNkulunkulu usenzele isibusiso esiyisimanga ngokuthi bazalwane thina siyisizukulwane sokugcina la emhlabeni. Ngiyakholwa ngempela ngenhliziyo yami egcwele ukuthi uJesu ubuya ngalesikhathi sethu, ngoba izinto ezenzekalayo bazalwane ziveza lokho. Uthi uJesu, uma ufunda incwadi kaMateyu chapter 24 verse 32, uthi manibona lezi zinto zisenzeka, yazini ukuthi kuseduze, yebo sekusemnyango. Sebona leyo nto uma usuya verse 32, verse 34, usho kanjalo. So kunezinto esikwaziyo ukuthi sizibone, sithi uma sizibona sazi ukuthi uJesu ubuya kwakhe seduze futhi sekusemnyango. And then achaza ukuthi kusho ukuthini ukuba semnyango, athi leso sizukulwane ngeke sidlule. Sayizona bazalwane? So kunezinto athi uJesu uma sizibona kumele sazi ukuthi that is the final generation. And bazalwane, yabona into esizoyifunda impela izosibonisa leyo nto. What we are going to see namhlanje, into esizoyibuka nje, sizobuka ukuthi i-stage se-Sunday law, i-stage sophawu lwesilo leli sifunda ngalo kwincwadi yeSambulo chapter 13. Ngiyazi khona abasanda kufika basivakashele, siyambonga uNkulunkulu ngabo, amen. Uma kukhulunywa ngophawu lwesilo, mhlambe bayocabanga ukuthi sikhuluma ngesilo samaZulu. Cha, kunezinye isilo bazalwane esiyofunda ngaso, siyosibona. Kuthiwa bazalwane, into esizoyibona ukuthi i-stage ukuthi kungene uphawu lwesilo sesibekiwe. And njengoba sesifunda last week ukuthi if utsheliwe ukuthi somewhere kulo nyaka u-2021, angenza isibonelo, asithi utsheliwe ukuthi kulo nyaka u-2021 kuzoba neplay ezoba khona, kodwa awutshelwanga isikhathi. Siyibona leyo nto? And then as unyaka uqhubeka, uthi uyabona, how naku ngoJuly sekusethwa apha istage la kuzokwenziwa khona leyo play. Leyo nto ikutshenani bazalwane? Sekusondele ukuthi iplay iqale. Do you see that? So we are going to see that, and then sizobuka isizathu eziwu-3 why kumele siphume emadolobheni. We are going to look at three reasons bazalwane ukuthi why we need to leave the cities. Ngendlela uNkulunkulu angibonise yona, ngibone ngathi study soba sifishane, so yeah, so nje singakhathazeki ngesikhathi, singakhathazeki ngesikhathi. Asikhuleke mhlawumbe, asikhuleke before siqale. Singathobisa amakhanda, ngizoguqa la phambili. Bona mandla boyingcwele, siyanikela konke Nkosi kuwe ngegama lika Yesu Kristu. Nkosi, ndiyabulela uba usivumelile siphile kumaxesha anje. Nkosi, baningi abantu abangcwele bebefuna ukwabona Nkosi lamaxesha, kodwa abawabonanga. Naku Nkosi siphile ekugqibeleni, Somandla. Siyacela Nkosi singakuphoxi. Please Father, ndiyacela Nkosi that you may please break the spell of Satan, Father, in the name of Jesus Christ. Siyabona Nkosi uba uSathane kunezinto azenzayo ezama Nkosi ukubamba ingqondo zethu zingakwamkeli futhi zingazinikeli ngokuphelele. Please Father, ndiyacela sonke Nkosi engathi uSathane angaphelelwa ngamandla even today. Please Lord, nobuhle bezinto zomhlaba engaze ngathi zingalahlekelwa ngamandla Nkosi. Ndiyacela Tata umoya wakho oyingcwele, ngicela usixolele izono zethu. Cela Nkosi usigcwalise umoya oyingcwele sonke, especially mina Nkosi, ngoba ndingumntwana. There is nothing, absolutely nothing Nkosi endingayitsho ezonceda Nkosi apha. Ngaphandle kwankosi ivela kuwe umoya wakho engcwele. Ndiyacela konke inkosi ngegama likaYesu Kristu seNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, ayisihambeni incwadi Mahubo chapter 90. Amahubo chapter 90 verse 12. Kunento uNkulunkulu asinikeze yona asibusise ngayo njenge Seventh Day Adventist Church, njengebandla lamaSabatha. Usibusise bazalwane ngento ehlukile, ngento umhlaba wonke oyidingayo. Usibusise ngokuqonda izikhathi. Senzeni bazalwane? uSathane befisa ukuthi umhlaba wonke ungazi ukuthi isikhathi sini. Do you hear that bazalwane? But inkinga manje seyigcwele, inkinga manje seyinkulu ukuthi even nathi asisazi isikhathi. Thina bekumele thina sisinikeziwe isikhathi. Asithi ngiyasithatha nginewoshi. Siyezwa bazalwane, asithi siyisikolo sonke lesi. Ngithatha iwoshi ngiyolinikeza ubaba Mthabela, ngithi ubaba Mthabela wena timekeeper. Wena ubatshela ngithi manje isikhathi sebreak, isikhathi kwesikole eklasini, isikhathi kuyi second break, isikhathi sokuphuma kwesikole. Siyibona leyo nto? Yini ongamele uyenze mawukuthi ufuna ukuphazamisa nje isikolo sonke? Yini ongamele uyenze mawukuthi ufuna ukuphazamisa nje uhlelo lesikolo sonke bazalwane? Angeza? Phazamisa ubaba uMthabela, seyizwe leyo nto. Menze ukuthi angalibuki iwashi. Seyizwe leyo nto, lihleli lisephaketheni akalibuki. Kuhlala ibreak kuphela u2 hours kusebreakini. Naye baba uMthabela uhleli njengomuntu ongenawashi. Kodwa uphathise iwashi yena kodwa manje seyizibile ulibeka ecaleni. Sayibona bazalwane? Mawufuna ukuphazamisa uhlelo kumele wenze kanjalo. And uSathane bazalwane uphazamisa uhlelo lukaNkulunkulu emhlabeni. And abantu abaphathiswe iwashi, because lo mhlaba lona awuzulasta unaphakade forever. Kunewoshi elikhona. Izinto ziyagoqa manje njengoba sibona kwenzeka lokho kwenzekayo. Siyibona leyo nto. Manje abantu abaphathise iwoshi bazalwane, ufuna ukwenza sure ukuthi balifake ephaketheni, iyabadakiswa abanye abadakise ngokuthanda umhlaba, abanye abadakise ngokuthanda ama relationship, abanye badakise, ziningi izinto ezidakiswa abantu bakaNkulunkulu. And the primary target yila bantu abaphathiswe amawoshi. Seyizeni bazalwane? Asini kuMahubo chapter 90 verse 12. Asibone nje ukubaluleka kwesikhathi. Let's see this. Eluseyifile bazalwane, sifundele ngesiZulu ngelizwi eliphezulu. Sifundise Nkosi ukubala izinsuku zethu, sizuze inhliziyo enokuhlakanipha. Seyizeni bazalwane? Ithi lana ngeEnglish, so teach us to number our days, or to number our time, that we may apply our hearts to wisdom. Seyibona lona bazalwane? So lithi iZulu kuleli verse kuthiwa siyakwazi ukuthi sihlakaniphe uma ukuthi siyasazi isikhathi. The reason why inhliziyo zethu singazi-apply wisdom, senza izinto ezingafanele ngesikhathi esingafanele, is because bazalwane we don't know the time. LoDavid uyakhuleka la uthi Nkosi sifundise ukwazi isikhathi ukuze si-act ngokuhlakanipha. Si-act ngokuhlakanipha. Siyayizwa bazalwane? Ake sibone enye ivesi, asiyeni kwiZaga chapter 22. Izaga chapter 22. Bazalwane, anesike sinu verse 3, yazi verse 3 ungithusile. Izaga 22 verse 3. Yeah, ngicela ukufundela nje ngesiZulu. Oqondileyo uyabona ububi acashe, kepha abangenalwazi badlula nje bahlupheke ngakho. Kuthiwa oqondileyo uyakubona ububi. Lana kwi-English there's a word elisetshenziswa la kwi-English engicela silizwe. Ithi a prudent man okanye a wise man foreseeth evil. Seyizwe leyo nto? What does it mean to foresee? Ukubona kungekenzeki. Siyayibona leyo nto. So la kwisiZulu ayivele engathi ubone ngeyenzeki, bangathi akubona kusenzeka. But lana kahle kahle the meaning yeverse ithi umuntu owise uyawubona okubi ingekenzeki acashe. Cela ukubuza, ucasha nini? Umuntu ohlaniphile. Glory to God. Ngiyabonga bazalwane. Ucasha kuseza, akalindi ukuze kufike. Now there are two types zabantu abayiziwula according to this verse. Umuntu ongakuboni at all ukubi. Siyabona leyo nto? Angayiboni idanger, uyangena nje kuyona ebhekile. Second type yesiwula, umuntu athi ekubona kodwa lokho epostpone athi hayi ngizocasha, mase aza afuna ukucasha sekufikile. Siyayizwa leyo nto? When it's too late. When it's too late. And bazalwane, sizobuka manje kunobubi obuzayo. There is evil coming. You know, ayesibukeni, I want to really say abaningi bethu njengoba sifunda ngeCovid, ivaccine, umgongo lweCovid lo esaziyo ukuthi bazalwane izulu alithokozi masukuthatha, uNkulunkulu akafuni ukuthatha. Ngifuna ukuyisho lento sizwe sonke. Njengoba sihlangene kanje, abanye besazi ukuthi akumele siwuthathe lo mgomo. I want to really say ukuthi bazogcina abantu bewuthatha even though besazi akumele bawuthathe. Ngenxa yokungacashi ububi bungafiki, ngenxa yokungaprepare. Siyayizwa bazalwane? Mhlambe lento engisho ayizwakali manje, but sizobona esifunda. Ububi bazalwane abuzi sebufikile manje. So ekucasheni kwethu sesilate. Sesilate. So konke sikwenza kumele sikwenze ngokusheshsha. Lo mhlaba bazalwane kade sifunda uyagoqwa njengengubo. Kuyaphela. Siyayizwa bazalwane? And usise yabona bazalwane, uNkulunkulu osisi laba bayithu abafika namhlanje bazi into kade uqala ukufika, ubathandile kakhulu, ubakhethile ngendlela emangalisayo. Because umhlaba uphelele, yabona uyeza kukhala gqum gqum, kuya groove kwenye indawo abantu abayazi lento. But kuyagoqa okwangempela. Before sifunde sizobuka lento engizoyiveza, ngicela sifunde just one more verse senu kwiSambulo chapter 13. Asekusambulo chapter 13. Sambulo chapter bani? 13. All right. Now bazalwane kune sequence engifuna siyibone. Usambulo chapter 13 mawufunda from verse 1 to 10 ikhuluma ngesilo sokuqala. Siyazi ukuthi isilo sokuqala ubani? Roman Catholic Church, uPapa. uPapa, hayi ukuthi abantu abakhonza eRoma, uPapa umphathi wabo. Siyibona leyo nto bazalwane? uPapa, lokho sakubona ngokungaphikiseki. And then lo likhuluma ngayo Papa from verse 1 to verse 10. And then kuthiwa uPapa wathola inxeba. Siyakhumbula sifunda ngenxeba? Yes. Ingakho uPapa engenzi lento ayenza mandulo. Mandulo wayesenzani uPapa? Ngicela uzongitshela. Yini ayisenziwa oPope kudala neRoman Catholic Church? Ayangizwe bazalwane, yini babeyenza kudala bangayenzi manje? Babebulala amakhoba. Babebulala abangcwele. Babebulelani? Banazi babebulelani? Gcina iSabatha. Babebulala ukugcina iSabatha, yebo, nanenye futhi. Zonke imfundiso babeyifundisa eziphambene nebandla iRoman Catholic Church. Kuthiwa bangama heretics, angazi ngesiZulu ama heretics. Bayebulalela kodwa ukuthi baphikisana nani nebandla. Now ngicela ukubuza omunye, ngicela angisixoxe siyafunda. iRoman Catholic Church iyibandla. Yes. Manje from what I have seen angikaze ngibone nompriest oyedwa ophethe isword noma ophethe isibhamu. So ibandla leli lalibabulala kanjani abantu? Okay. Oh. Yeah, mama. Yimfundiso zabo eziphikisa or eziphambene nezeBhayibheli. Now bazalwane, ngicela ukuphinda ngibuze. Manje ngikhuluma not about the spiritual killing, the physical killing. Angisafunda sabona abantu babengena emlilweni beshiswa. So ibandla sisi ngicela ngoba seyakhuluma umuntu okhuluma eyedwa sengivele ngimkhombe. Lahlangene nombuso. Bambe lapho, glory to God. So ibandla lalihlangene nombuso futhi lalucontrola umbuso. Siyakhumbula abafunda kwincwadi yeSambulo ku chapter 17 kubonakala ibandla elikuthiwa ligibele phezu kwesilo esithile. Siyayibona leyo nto. So leyo nto iveza i-combination yebandla nombuso, and ibandla lucontrol umbuso. Siyayibona bazalwane, mhlambe athi sike silifunde lo verse so that nilibone ngamehlo. Ngiyafisa ukuthi this understand. Asene kuSambulo chapter 17. Asisibukeni chapter 17, sofunda uverse 3 and then siyoma ku verse 6 ngesiZulu. Yayisingisa ehlane ngikumoya, ngabona wesifazane ekhwele isilo esibomvu sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Nowesifazane wayembethe okububende nokubomvu, evunile ngegolide nangamatshe enani nangamapharele, ephethe isitsha esisegolide ngesandla sakhe sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe. Nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi iBhabhiloni elikhulu, unina wezifebe nowamanyala omhlaba. Ngase ngibona wesifazane edakiwe igazi labangcwele negazi labofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona ngamangala nokumangala okukhulu. Siyayizwa bazalwane? Siyabona ukuthi lo wesifazane logibele isilo kuthiwa wayidakwe igazi labangcwele. Kuthiwa uphethe indebe yegolide egcwele amanyala. Amanyala awaphuzise umhlaba wonke, amanyala abominations. Siyabona lento bazalwane? And eBhayibhelini umuntu wesifazane urepresenta ini? Ibandla. Sikuthola ku blog amavesi maningi, Ephesians chapter 5 verse 25 siyakuthola lokho, 2 Corinthians chapter 11 verse 23 siyakuthola lokho. So maningi. Owesifazane representa ini? Ibandla. So mase kukhulunywa ngowesifazane oyisifebe, ikhuluma ngebandla elisukile kuNkulunkulu. So siyabona ukuthi ke ibandla laseRome bazalwane, into eyenza ukuthi likwazi ukubulala abangcwele ngezikhathi zakudala ukuthi lalihlangene nembuso. Okay, asibuyele ku Revelation chapter 13. Ngifisa sibone bazalwane into ezizokwenzeka. Ngifuna ukuyisho lento sidlule kuyona. Cela uzosiqalela ku verse 15 no 16 no 17, ayibambe lapho. 15 16 17. Sanikwa futhi ukuba siwuphe umfanekiso wesilo umoya, ukuze umfanekiso wesilo ukhulume, senze futhi ukuba bonke abangakhuleki kumfanekiso wesilo babulawe. Senza futhi ukuba bonke bancane nabakhulu, abacebileyo nabampofu, nabakhululekileyo nabayizigqila bazibeke uphawu esandleni sabo sokunene noma ebunzini labo, ukuba angabikho ongathenga nokuba athengise uma engenalo uphawu, igama lesilo noma isibalo segama laso. Amen. Sesibambeni lapho bazalwane. Lana kukhulunywa ngesilo sesibili. Izilo lana kwincwadi yeSambulo chapter 13 ziyi-2. Isilo sokuqala is from verse 1 to verse 10. Isilo sesibili is from verse 11 all the way to verse 18. Siyayibona leyo nto? So manje kuthiwa isilo sesibili saphilisa umfanekiso wesilo sokuqala. Siyayibona leyo nto? Isilo sesibili, by the way, sirepresenta ini? I-America, angisho? Yes. Definitely nakanjani bazalwane. Kodwa sisazoyifunda sibone ama identifying marks lesilo. Isilo eBhayibhelini, by the way. Isilo eBhayibhelini nje, isilo masifunda ngesilo kusuke kukhulunywa ngani? Ngombuso. Ngombuso. Lokho sikuthatha kuphi? Daniel chapter 7 verse 17 naku verse 23. Siyabona lo. So isilo si representa ini? Umbuso. Ingakho lezilo lezi sisho ukuthi zirepresenta lemibuso ethile. Siyabona lo. So asizitolikeni thina ngokucabanga kwethu, sitolikelwa yini? iBhayibheli. Siyakuzwa lokho bazalwane. Na ukuthi isilo sesibili sanikeza okanye saphilisa ini? Umfanekiso wesilo sokuqala. Bazalwane, umfanekiso wesilo sokuqala yini? Before ningiphendule lapho, ngoba yabona mangingayisho le example niphendule wrong. Umfanekiso yini kuqala? Sasikhuluma nje ngomfanekiso. Lana ku English ithi image. Oh yeah. Image, isithombe. Isithombe yini? Into ethi ayifane nalo muntu. Amen. So isithombe yinto efana neoriginal, angisho? Yes. Makuthathwe isithombe sami ngekuvela ubaba uMsomi. Makuthathwe isithombe sami kuvela into efana nami, siyibona leyo nto? So yamanje bazalwane makuthiwa isithombe sesilo, kumele kube khona into eyakhekayo eAmerica, ngoba kuthiwa yisilo sesibili esakha ini? Isithombe sesilo sokuqala. Siyibona leyo nto bazalwane? So eAmerica kumele kube khona into ezokwenzeka efana nalento eyenzeka kudala eRome. Siyibona leyo nto bazalwane? Sizalandela ngisho? Yes. Sithem siyalandela. Nabe ngiqeda ukubonisa bazalwane ukuthi yini eyenzeke eRome ukuze ibandla laseCatholic Church, ibandla leCatholic Church ligaine ipower lenze lento eliyenza. Ngiqeda ukubonisa lokho. So ngicela ukubuza manje ukuthi isithombe sesilo sizokhandeka mase kumele kwenzekeni ukuze kukhandeke isithombe sesilo? Yini emele yenzeke eAmerica? Sengintshela ukuthi yenzeka kuphi eAmerica? Okay, mamzoma ngicela ukukhuluma. Umuntu okhulumela phansi ngomkhomo. Kumele kube upresident wase-America ozosebenzisana neRome. Okay, yabona ucishe wafika. Cishe wafika. You remember. Yabona ucishe wafika. Kukhona isilo sokuqala. And then siyazi le, that's the Roman Catholic Church. So that's when ibandla selihlangene ne government yase Europe. Then kuthiwa manje isilo sesibili isona esizokwenza isithombe sesilo sokuqala. Siyibona leyo nto bazalwane? Akusho ukuthi isilo sesibili sizo ingathini? Akusho ukuthi isilo sokuqala, akusho ukuthi isilo sesibili isona esizovusa isilo sokuqala. Leso sibili sizokwenza isithombe, sizokwenza into efana naleya. Siyibona leyo nto yokuqala. So uright kule part ye government. I part e wrong ile ukuthi i government imele ihlangane ne Roman Catholic Church. Sengiyabona i president izokhuluma inkulumo lezi zazikhulunywa ilesa silo saseRoma. Okay, yebo, but kuzomele khona kumele iqale ihlangane nebandla bazalwane. Kahle into emele yenzeke eAmerica ukuze kube khona umfanekiso wesilo lesokuqala. Amabandla aseAmerica kumele aunite negovernment yaseAmerica, and then be amabandla acontrola igovernment. Siyibona leyo nto? And then bafome into efana nale yayikhona ekuqaleni. Siyizona bazalwane? Because into ezenze eAmerica kumele ifane nale eyenzeke eEurope. Do you see that bazalwane? And then as they control the government kumele basebenzise amandla, i-authority ye-government uku-enforcer izinto zabo. And one of the things ezo-enforcer yini? Isonto. That's why sikhuluma nge-Sunday law. Seyizona bazalwane? Mawufuna ukubhala incwadi ufuna uyifunda kuyona la kuMoya Prophet Great Controversy, ngizokunika nje incwadi nepage. Great Controversy page 445. Ngifuna bazalwane ngathi GC page 445. Ngifuna sicathulisane so that izinto mase sizibona zisenzeka sibe sure ukuthi ile nto uNkulunkulu ayikhulumile. Yazi leyo nto ukuthi yenzani, kwenza ulithembe izwi likaNkulunkulu kakhulu. Ikwenza nama ukhuluma ungashayile emacaleni. That's why mangikhuluma njengoba ngithi bazalwane, uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi uJesu yabuya masinya. It's because lento ngiyazibona into zisenzeka ngamehlo. And uJesu uthe manibona yazini, akasho ukuthi manibona cabangani. Do you see that? Khona umuntu ozothi hayi awazi for sure, kodwa uJesu uthe ungazi. Not the time, no one knows the time. Siyabona leyo nto, but we can know the final generation. Sho njalo uJesu. 4:45. Ngifuna ukufunda le great controversy instead of futhi nje abantu asizweni. Great controversy 4:45. Ngifunda about image of the beast. Ithi when the leading churches, ithi when the leading churches of the United States uniting upon such points of doctrine as are held by them in common shall influence the state to enforce their decrees and to sustain their institutions, then Protestant America will have formed an image of the Roman hierarchy, and the infliction of civil penalties upon dissenters will inevitably result. Sayiza leyo nto bazalwane, ithi ngiyichaze isilungu esiZulu. Kodwa mhla amabandla eyiwona amakhulu ahamba phambili eAmerica azoqala ahlangane wona, ukuthi kumele aqale ahlangane wona amabandla kuqala. Kuthi and then abese yahlangana nombuso waseAmerica, government yaseAmerica. And then mase behlangene naye government, kuthiwa then bazo enforce izinto zebandla. Do you see that bazalwane? And the government, you know why izovuma lenhlangano yenzeke? Kungoba amabandla iwona anama numbers wabantu abaningi. Siyabona leyo nto. So uma ukuthi umbusi ufuna amavote, kumele uthobele umthetho wamabandla because otherwise abazokuvotela and baningi. Baningi. Siyabona leyo nto. So the image of the beast is formed when bazalwane amabandla waseAmerica aqala ahlangane wona kuqala, and then ayohlangana nombuso waseAmerica, and then I control the government to do what the churches want. Siyabona leyo nto. Sunday izoqhama kanjalo. Now I want to see, yes, yeah, ngifuna ukufakazela lapho ukuthi lo government, lo president lo owakhethwe eAmerica ngesikhathi esisanda ukubekwa washo wathi yena uyiRoma, ukhuliswe ngemfundiso yaseRoma, so ufuna ukuthi iAmerica ibuyele emfundisweni yaseRoma. Kwayena umongameli obusayo, kwayena umongameli obusayo eAmerica uyasitshela ukuthi umRoma kwayena. Siyibona leyo nto bazalwane. Now I want to tell you two things esezenzekile. Ukukhatha nje a long lesson short. Ngifuna ukutshela into esezenzekile. Le part yokuqala la ukuthi amabandla aseAmerica kumele ahlangane. Do you know ukuthi seyenzekile? Do you know ukuthi ngonyaka u2017, ngonyaka u2017 bazalwane, kwakhona inhlangano. Kwakhona, in fact before ngiye ku 2017 angiye ku 2015, kwakhona inhlangano la bazalwane abaholi bamabandla abaningi basayina phansi ukuthi bazalwane iprotest leyo protest ibandla laseRoma seyiphelile. Bona bengamabandla abasaprotest manje iRome, ibandla laseRoma seyibona leyo, because amabandla amaningi njengoba maningi kanje kuthiwa ama Protestants aprotesta amanyala waseRoma. So manje kule nhlangano bisenziwa ngo2015, lo muntu wayilida leyo nhlangano uTony Palmer wathi iprotest iphelile bazalwane. Uthi kusukela ngo1999 iCatholic Church neLutheran Church basayine agreement ukuthi siyavumelana ngedoctrine ethile. Bathi kusukela ngaleso sikhathi kasayina wonke amanye amabandla, wabala uMethodist Church, wabala wonke amabandla asayinile. Wathi into esekusele wakhomba ke labo abehleli lapho kule nhlangano, wathi manje sebesele yinina ama evangelicals, abantu abaphethe amabandla anama thousands. Siyibona leyo nto. If ukuze ngabo Kenneth Copeland abantu abanjalo, siyibona leyo nto bazalwane. Bazalwane mayibatshena uTony Palmer seyisithi wathi ekugcineni kubona, wathi if The protest is over. Then how come we still have Protestants? Hey, bathula. Then bathi babethulile wathi, I suppose we are all Catholics again. Kashawa izandla. Seyizela bazalwane. And then ngo-2017, 2 years later, kwaba khona enye inhlangano la bazalwane lento sizifaka istamp kuyona ukuthi ngempela i-protest iphelile. Amabandla ahlangene futhi wona sebehlangane neRome. Seyibona leyo nto. Into seyisele manje from what you've just read is that amabandla ahlangane ne-government. But amabandla wona ehlukile enjalo kodwa sebehlangene. And do you know, if ungafunda le chapter leyo la kwincwadi Great Controversy, ngesikhathi lezi zinto amasabatha ezishumayela kudala kungekenzeki lokuhlangana kwamabandla okwenzeke ngo-2015, ngesikhathi lezi zinto sizishumayela kudala kakuthiwa le nto esiyikhulumayo into engasoze yenzeke ngoba ngisho namabandla nawo indlela ahluke ngawo ngiyazi ahlangane. Seyizwa leyo nto? So kakuhlele kuyinto eyinhlekisa, but now no one is laughing ngoba sekwenzekile. Do you see bazalwane ukuthi izwi kaNkulunkulu lidala uqamba amanga? That's the part manje esele. And then liyaqhubeka isiprofetho. Ku-verse 15 ithi kuzoba khona umfanekiso wesilo sokuhlangana kwamabandla. And then ku-verse 16 no-17 siyatshelwa ukuthi abantu then mase kuhlangene amabandla, ku-verse 16 ukuthi abantu bazozibeka uphawu. Why bazozibeka uphawu? Ngoba besaba ukubulawa. Number 1. Number 2, basaba ukuthi bangakwazi ukuthenga nani nokuthengisa. Seyibona leyo nto bazalwane? So into engishoyo ukuthi mase kwenzeka iSunday law njengokuzonza very soon, kuyobe sekukhona isystem ekwaziyo ukuvala abantu abathile ukuthi bathenge, nokwazi ukuvala ukuthi abantu abathile bathenge nokuthengisa. Ibona leyo nto bazalwane? And kuyobe sekuyinto ejwayelekile emqondweni yabantu ukuthi hayi, uhulumeni wayengafuni ukuthi uthenge nokuthengisa, awukwazi vele. Meaning awukwazi ukuthenga i-Pick n Pay. Ukuthengisa kwenza ukuthengisa ube nebusiness noma ukuthengisa ngeservice usebenze. Ngamanye amazwi uyakhishwa kwi-economic system ubeke ecaleni uzisurvive uwedwa. And bazalwane, I want to show you ukuthi istage saleyo nto is being set. Seyiqala ukwenzeka leyo nto. Ngayi indaba yama-vaccine, ngicela sifundeni. Ngifunda la ku-life site. Ithi e-Ontario yikephi? America. Nisho bazalwane? Yes. Hayi. Nami ngikhohlwe kuyibheka Ontario kodwa bazalwane engazalana aniqinisanga bazalwane. Engathi kuthe UK, Ontario engathi kuthe UK. Buka le map evelile. Okay, it's fine bazalwane, asivumelene. Vele ayibalulekanga leyo. Asibukeni ukuthi kwenzekalani khona. Okay. Ithi breaking news. It is Ontario's COVID-19 jab passport to be announced today. Seyibona leyo nto, i-date ibisithini la? I hope ngiveze i-date. Oh nayi, September 1. I think ibila kuleli sonto lelidlulile. Kuthiwa e-Ontario sengena ama-COVID passport. Now notice ukuthi yenzeka kanjani. Ithi according to a report, the new vaccine passport will be needed for access to non-essential businesses in Ontario. So mawuzongena ezindaweni ezithile e-Ontario uzodinga ukuthi uphathe ini? COVID passport, ukuthi ugomile yini. Lalelani iyaqhubeka. Ithi according to a Toronto Sun news report, the vaccine passport will have 2 steps and be fully implemented by October. Kuthi the vaccine passport will have how many steps? 2 steps. And inhloso yabo ukuthi ngo-October, njengo-6 September, inhloso yabo ukuthi u-step number 2 bese uphelile ngo-October. Ithi for the first step, ithi people will have to use their government-issued identification alongside their COVID-19 vaccine receipt to show proof of having had the jabs. Kuthi abantu bazoze step number 1, uma uye endaweni ufuna ukungena kumele uphathe isitifiketi sokuthi ugomile, 2 jabs. Asibuyele step number 2. Kuthi the second step, which the Sun reported will be in place by mid-October, involves an app which, once introduced, will become the standard way for people to show that they have had the COVID-19 jabs. Seyithi loo nto? Efowunini yakho kuzophoqwa ukuthi ube ne-app. And kube yiyona i-app ekuskenwa ngayo ukuthi okay, ingaba ngempela umgomo utholile. Le nto yenzeka kuphi? E-Ontario. Angisho? Umama uthi yeza nala. Bazalwane, we are in trouble. We are in trouble. I-lockdown yaqala kuphi? Yaqala emazweni. Sasizitshela ngeke ize la, sasiloku siyibuka ema-TV. Kwala ngosuku olulodwa wangumongameli wethu waqala wakhuluma. Asibukeni-ke manje bazalwane, ingaba mhlambe le nto masizitshela ngeza i-imitate, ngeza ilinganise nale nto eyenzekayo la e-Ontario. Asibukeni bazalwane nazinye indaba. Business tech, asizweni. Ithi asizweni bazalwane, le nto ibinge-2nd September, I think bingo-Thursday le article. Ithi Ramaphosa is looking for ways to restart South Africa's economy, including vaccine passports. Benithi nina ingeza, seyafika. Sebayikhuluma, asizweni bazalwane, singabanga umsindo. Ithi President Cyril Ramaphosa has directed his cabinet members to look at possible innovations which could assist the resumption of activities in South Africa. This says Minister in the Presidency, Mondli Gungubele. It addressing media on Thursday. You want Thursday? It Gungubele said that this includes the possible introduction of a COVID-19 vaccine passport and other incentives which have been drawn for both local and international examples. Seyizolani bazalwane? So kuthiwa izinto abazibhekayo manje ukuthi kumele zenzeke ukuze South Africa ivuleke, ukuthi umuntu ungagomanga kunezindawo angekwazi ukungena kuzona. Now bazalwane, I want to say this. I want to say this as well. Siyakhumbula mayiqala indaba yevaccine. Umongameli evele kwivideo, kuyena oshoyo ukuthi soze bayiphoqe ivaccine. Siyakhumbula? Ukusho ngomlomo wakhe. Bazalwane, lento inama stage. Siyayizwa leyo nto? Kunama stage, stage after stage. Stage after stage. Stage after stage. So baka bayifaka ivaccine. Manje bafaka ama passport, kodwa bathi ama passport bawafaka nje kwindawo ezi non essential, meaning ezitolo usengangena ungeke ungabi nawo ama passport. Notice biya. Bele sifundeni nala. Bazalwane, iSouth Africa, lento ithi lana the health minister, asizweni health minister kuthiwani ngayo. Ithi the health minister has also alluded to additional restrictions on South Africans who have not been vaccinated. Silalela? Kuthiwa umphathi wezonyango, angisho health kusho ukuthi wezonyango. Kuthiwa uthi abantu abangagomi kumele babambezele, babe nama restrictions abawatholayo. And then iyakhuluma ithi yini lama restrictions. Ithi this could include limiting the use of public amenities. Indawo public asikwazi, I mean izitolo public bazalwane, Pick n Pay. Asizweni, oh yabona le ngibhale ngo red. Ingithintile bazalwane, ngicela when I read this, ngiyifunda lento. Like yabona hey kube ngathi kunepart eshakayo emzimbeni. Ithi the Department of Labor and Employment has already given directives allowing employers to decide on whether to make vaccination a requirement, he said. Seyive leyo nto? Kuthiwa bazalwane i-Department of Labor ibatshelile abaqeshi, employers, amakhampani aqeqeshe abantu ukuthi ningakhetha manithanda njengabaqeshi ningenza ukuthi umgomo uphoqeleke la emsebenzini. Do you see that? Kuthiwa they have already been given a directive, hayi ukuthi kusacatshangwa. So meaning umqashi wakho angaqala athi, "Hayi bazalwane, la emsebenzini umuntu angagwamanga by usuku oluthile." Socela ukuthi la emsebenzini athathe nje resignation mhlawumbe. I'm telling you the truth, bazalwane, that is where we are going. Okay, thatha isandla, asibheke okugcina. Ake sibheke okugcina, bazalwane. Mhlawumbe because ibheke okugcina, angithathe isandla ngizwe mama Mfundo uthini. Khona i-YouTube engingayilalela ithi ena uBill Gates uthe in America and in Europe ama vaccines they must be taken off the market. Why? Ngoba yena ebengazini ukuthi kanti kuzofa abantu abangaka, uthi abanye they get a jab this time and they drop dead, abanye in some few hours they drop dead. Alright. And it's a few days. Bazalwane, so bazalwane, ngiyayibona le. Hayi yebo, ikhona indaba enjalo kodwa ziyi-fake, bazalwane. Babona it was fake news. uBill Gates into kanjalo akaze ayisho. Kuyo yonke indawo umhlaba wonke basahamba ngezwe elilodwa ukuthi kumele kuvaccinate umhlaba wonke, even though bebona abantu besifa. It was fake news. Bakhona abantu kukhona nomunye umama ubeke wangitshena nje ngisamsho ngegama lakhe. Kodwa ke i-fake news leyo. Kuyo yonke indawo namanje abantu basagonye and nayi stage la kuyakhona. Abantu baze baphoqwe ngisho ukugoma. Siyifunde this last article yona iku-Business Day. It is state, ikhuluma nge-South Africa, angisekho kwenye indawo. It is state considers vaccine passports for business and public amenities. It is business owners and the government could legally require users of their facilities to be vaccinated. The headline le asifunde. It is as SA's coronavirus vaccination drive gathers pace, the government is exploring the scope for businesses and public amenities to demand proof of vaccination from patrons. It is Health Minister Joe Phaahla told Parliament on Tuesday. Lento uyikhuluma eParliament Joe Phaahla. Akayikhulumi nje erumini lakhe. Do you see that? Uthi nayi lesi nalo udaba esilidingidayo manje. Ama passport for ukusebenza. Now mawuzongena endaweni eyithile. Do you know there's coming a time where own Pick and Pay uzotangena ungavaccinatanga? Was that one? Iti Phaahla, the health minister, Iti Phaahla said he was quite certain. Umuntu manje quite certain sukuthini? Uqinisekile seyizwe leyo nto ayisizwe. Iti Phaahla said he was quite certain that once SA had attained sufficient vaccine coverage, business owners and the government could legally require the users of their facilities to be vaccinated. Uthi ngiqinisekile ukuthi once kwa vaccinated abantu abayiqela abayinamba ethile, then uhulumeni nabaphathi bamabhizinisi osomashishini then sebangaqala ukuthola imvume yokuthi umuntu ozongena la kuleli bhilidi kumele kube ugomile, umuntu ozosebenza la kumele ube ugomile. Senzeni bazalwane? So sekonakele. And this is what I want to say, bazalwane. This is what I want to say. Do you see ukuthi already istage siyasetha? La kuyahlukaniswa abantu. Because I mean siyifundile indaba yevaccine. Siyifundile futhi angeke sibuyele siyifunda over and over again. Siyakhumbula i-quotation sasiyifunda ku second selected messages page 293 lathi uNkulunkulu angangeni lutho emzimbeni wakhe ezokushiya ezothi ushiya umzimba wakhe ubulimazile. Siyibona lo bazalwane? And siyazi ukuthi abantu they even die from this vaccine. Wena kodwa uzothi umzimba othengwe ngegazi uthi faka. But kuzokwenzeka. But kuzokwenzeka. But kuzokwenzeka. It's going to happen. You know why? Ngoba abantu bafuna ukubambelela kwimisebenzi. And bazalwane, I am sad to say this. Ngiyadabuka ukusho lokhu. Now abasebe vaccinated bengaqondi konke zonke lezi esizivezayo, it's fine. Singakhuleka nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu asisize. ngehealth yethu and asisize ukuthi kwezinye izinto, kwamanye ama-test, sikwazi ukuthi sithembeke kuNkulunkulu, singenzi lento efiswa abantu noma uhulumeni, yabo, senze lento efiswa ubani? uNkulunkulu. Seyizwe lento bazalwane. Sabase-vaccinatile, uNkulunkulu angabasize ngoba bebengazi, bebengaboni lokhu. Now I'm speaking, bazalwane, esifunda. I am sad to say this: umuntu ozothola i-vaccine abe esazi very clearly ukuthi lento uNkulunkulu u-against yona, akayifuni, yini ezokwenza lo muntu angalitholi uphawu lwesilo? Lo muntu uzothola uphawu lwesilo, like because bazalwane, lento esetshenziswayo ukuforsa i-vaccine is the very same thing esetshenziswa ukuforsa uphawu lwesilo. It's just ngophawu lwesilo izobe seyi-worse. So if uthola i-vaccine kulento engakabikho worse, yini ezokwenza ukuthi ungalitholi uphawu lwesilo sekusetshenziswa ama-measures that are even worse, sekubulawa nokubulawa? Because lethi iBhayibhile siya la sizobulawa khona. Sayizwe lona bazalwane. So sisenkingeni and I want to read this. Oh bazalwane, istage, angithi istage besethwa, asifundeni the red words. It is the substitution of Sunday in place of the Bible Sabbath is the last act in the drama. Siyabona leyo nto. Testimonies to the Church, volume 7, page 141. Kuthiwa this is the last act in the drama. Kuthiwa into yokugcina ezokwenzeka. Siyayikhumbula nani masifunda ku-Matthew 24? Siyayibona ukuthi ku-verse 9, that's the last thing yenzekayo. Kuba khona zonke ukuzamazama komhlaba kwindawo ngendawo, kube khona izimpi, kube khona indlala. Siyabona leyo nto. And then the last act in the drama sibone ku-verse 9 la, kuthiwa then bayonikhaphela osizini, Banibulale, niyakuzondwa yizizwe zonke ngenxa yegama lami. That is the last act in the drama. And so manje into esiyibukayo, sibona istage sibekwa. Bazalwane, ithi lana, great changes are soon to take place in our world and the final movement will be rapid ones. Kuthiwa maningi amashintsho. Sayizwa leyo nto? Ithi maningi ama-changes, luningi ushintsho elizokwenzeka kulo mhlaba wethu. And kuthiwa bazalwane, the changes okugcina, lama changes esiwabonayo manje, ukuthi azoshesha ngendlela emangalisayo. So there are great changes and they are going to be very fast. Nayo into kumele siyibambe. You know bazalwane, quotation engizoyiveza manje, ngicele isisize siphaphame ngempela, ngoba ey ya, sibambekile nje, sibambekile. Ithi lana ngifunda ithi lana bazalwane, ithi we ought now to be heeding the injunction of our Savior: sell that you have and give alms, provide yourselves bags which wax not old, a treasure in the heavens that fails not. Ithi it is now that our brethren should be cutting down their positions instead of increasing them. Kuthiwa bazalwane, kumele ngaba siyahlisela izinto esinazo instead of ukuthi sithini, sizikhuphule. Siyayizwa lento bazalwane? Kuthiwa the time is coming. Oh, what? Kuthiwa the time is coming when we shall not be able to sell at any cost. Siyayizwa leyo nto? Kuthiwa kuza isikhathi la singeke sikwazi nokudayisa at any cost. Meaning, njengoba sazi bazalwane ukuthi, hey Father, please help us. Hey Nkosi. Do you know ukuthi bazalwane, if asimcela uNkulunkulu iwisdom manje ukuthi aqale ukusisiza ukuthi singahlukana kanjani nama assets wethu esingawadingi, esaziyo ukuthi siwashile emadolobheni, if asimceli manje ukuthi asisize sihlukane nawo, siwadayise while we can, senze into ebonakalayo ngemali yakho, sikwazi ukuthi siqale uku-establish izinto emakhaya. Kuthiwa there is coming a time la sizowashiya sibaleka. Uthi there is coming a time where we will not be able to sell at any fee, at any price. La ngeke ukwazi ngisho ukudayisana ngeshumi umuzi wakho, ngeke ukwazi ukudayisana ngeshumi. So bazalwane, what I'm saying, singathi masiphuma la nibuze mina nithi hayi bazalwane, ningibuza ukuthi brother Samke ngidayise nini. What I'm saying mina is that Asikhuleke as owners of assets, abantu abazi banama-assets ala in the cities, especially izinto ezinjengemizi oyakuhambe nazo. Get those things that are necessary for lesikhathi esizongena kusona. Lezi owaziyo, start selling them, but start praying. Khuleka, cela uNkulunkulu iwisdom, cela uNkulunkulu ini iwisdom, cela uNkulunkulu iwisdom ukuthi ngenze nini Nkosi, when is the right time for me. Siyayibona leyo nto, and uNkulunkulu uzokudirect, I can assure you bazalwane. But into engiyishoyo, sisenkingeni. You know into engenze ngibone le nto, bengifelwe ifoni. Ifoni yami ibine banking app, so manje njengoba seyifile le foni, ayisavuli, sengithola nje ifoni ngomusa kaNkulunkulu, sengifaka i-app kule nenye ifoni. And yazi bazalwane, le app ngoba seyikwenye ifoni ayisavumi manje ukwenza izinto. Ikhona imadlana enginayo, sengidinga ukwenza izinto manje, and ayisavumi manje imali yokuphuma ngoba kuthiwa le foni engisebenzisayo ayikho verified. Kwenzeka into eziningi. Hey bazalwane, ngazama ngafaka ama-password, ngazama kwaze kwafika la ukuthi kumele ngenze bathi i-biometric verification, la uziverifya ngobuso bakho, kumele babuke ubuso bakho, bacompare nesithombe sakho sokuphuma Affairs. Hhayi, ngathi hhayi, leyo ngeke ngize ngiyenze, babuke ubuso bami. Hhayi, ngaqhubeka, ngazama, akusebenzi. Manje ngifuna imali, engagcine sengibuyele esithombeni, ngafaka ubuso, sengiyashaya isithombe, ithi ikhamera ukuze ngivele kumele ngijike, ngithi ngiyajika la, ngibuka left. And le nto bazalwane ingenze ngabuka, ngathi, do you know into esizozenza so that si-access izimali zethu sezivalelekile, kube kuthiwa you are not going to get your money without the mark of the beast, okanye kuthiwa you are not going to enter lana without ijab? Seyizwa loo nto bazalwane, ngibone lapho ngathi uNkulunkulu ukhuluma into eserious bazalwane, and if asilaleli sizothola sisenkingeni. There are people, ngikhuluma nje, ngifuna ukukhuluma into ezipractical so that sikwazi ukuzikhulekela, siqale ukubuza uNkulunkulu. Khona abantu abasebenzayo, kudala basebenza, they have pension funds. Kunezimali and ama-pension funds uyakwazi uku-withdraw. There are money that you can withdraw manje, uqale ukwenza something meaningful in preparation for the crisis, ongathi mawuyibamba manje uthi hhayi, ngiyayisave ukuze ngiyoretire, ube sengasakwazi uku-accessa leyo mali. Kanti bazalwane, I mean, mina bengingenamali lapha kodwa bengifuna uyi-accessa. Indlela bengi-desperate ngathi i-access, imagine sekuthiwa kwi-pension fund yakho mhlawumbe kune-1 million. Indlela i-desperation ezokubamba ngayo, uzothi hhayi, ingcono ngisifake vele umjovo, ngcono ngilithole uphawu, ngibuye ngixolise, and it's too late. Ngcono ngilithole uphawu, ngithole i-1 million yami bese ngiyaxolisa. Do we hear that bazalwane? So isixwayiso sami, isixwayiso ngempela engisilethayo bazalwane kuthina is that we need to act, we need to pray and we need to act, ngoba uNkulunkulu uthi inhloso yokwazi isikhathi so that you may know what to do. Akusizi ukuthi wazi isikhathi kodwa you don't act on the time, kube uhamba utshela abantu nawe ukuthi isikhathi siphelile, kodwa wena yourself uthi isikhathi siphelile, awu-act kanjalo. Siyayibona lento bazalwane? Ithi iBhayibhile, the wise man foresees evil and hides himself i-evil ingakafiki. Bakhona abanye bethu bathi hayi, sizoya thina sizoya emakhaya kwi-country living only mase kuqala iSunday law mhlawumbe, okanye mase siyibona ngathi ngempela sizoqala bazalwane, masenza kanjalo siyayikhohlisa. Now is the time, now is the time to go bazalwane. But now, hey, yeah, let me just show the last quotation, ngingene kuyona indaba ye-country living, sivale lana ku-Prophets and Kings. Asizweni ku-Prophets and Kings, u-Ellen White waboniswa nguNkulunkulu iplani uSathane wayilenza, eplanele specifically for umhlaba wonke, but more especially for abantu bakaNkulunkulu abagcina isabatha likaNkulunkulu, ukuthi uzobawisa kanjani. Siyafuna ukuzwa ukuthi amasabatha azowa kanjani amaningi kule crisis. Asizweni kuthiwa, Satan says, "I will work at cross purposes with God," which I will so control the minds under my power that God's Sabbath shall be a special object of contempt. Ayisimeni lapho kuqala. Uthi uSathane lana yinto ayisho. kudala lena u-Ellen White le nto wayiboniswa uNkulunkulu kudala, meaning into uSathane loke yenza manje. Uthi into azoyenza uzokwenza sure ukuthi isabatha likaNkulunkulu is a special object of contempt. Siyazi yini leyo? Uzokwenza sure ukuthi abantu bayalizonda isabatha. And do you see manje sesiyabona according to this quotation i-reason why abantu belizonda nje isabatha manje. Bazalwana abantu bayalizonda isabatha kuba ngathi zange lifike noNkulunkulu. Ngike ngimangale ngithi hawu, abantu abazi le nto ikhulunywa nguNkulunkulu ngomlomo wakhe, indlela abayizonda ngayo kuba ngathi nje awukholwa nje mawugcina isabatha. Ngithi hawu, nayi isimanga. Kuthiwa uSathane he is going to work ezingqondweni zabantu to make the Sabbath a special subject of contempt. Abantu bayizonde. And then the human laws will be made so stringent that men and women will not dare observe the seventh day Sabbath. It is for fear of wanting food and clothing, they will join with the world in transgressing God's laws. Ithi abantu ngenxa yokwesaba ukushoda ngokudla nangokugqoka, amasabatha amaningi ukuthi azojoyina umhlaba wonke. Siyayizwa le nto bazalwane? Now, bengicela ukusho kanje bazalwane. uPeter wathi uJesu kuPeter, Peter uzongiphika. uPeter wathi hayi Nkosi ngeke ngikuphike. Wathi uJesu Peter uzongiphika. Namhlanje bengifunda i-quotation esho ukuthi uJesu wamtshela kaningi uPeter ukuthi uzomphika uPeter. Wathi Peter ngeke Nkosi ngikuphike mina. And I want to say bazalwane sibaningi singoPeter. Sizitshela sizongaprepare kodwa mase kufika isikhathi singamlahli uJesu. I-quotation ithi masingapreparanga, if manje asikho kwi-country, if manje asikho emakhaya la sikwazi ukuzikhulisela thina ukudla, la sikwazi ukuziprovidela kuthina izinto, kuthiwa ngenxa yokuswela, ngenxa yokwesaba ukwesela ukudla nento yokugqoka, ithi sizojoyina umhlaba wonke ekunyatheleni phansi umthetho kaNkulunkulu. Singazenzi uPeter, asilalele into esitshenwa uJesu. Seyizwe leyo nto. Uyazi ukuthi uPeter wayengeke awe bazalwane if wayethe Nkosi ngiyakuzwa futhi ngiyakukholwa ngoba wakhuluma amanga. Cela ungisize ke ungitshele ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngingaphiki. Yabona, cela ungisize Nkosi. uJesu ayomsiza. But manje inkinga kwayi self confidence. Baningi abe lathina abangoPeter. We are not preparing manje. And bazalwane ngempela we need to pray and act. We need to pray and act. Now, siyaqeda ke la. Now ngifuna ukuthi bazalwane masifunda i-country living, si understand izizathu ze country living ziwu-3. Noma nje ngizisho ngamagama kanje. Elosivulela u2 Corinthians, lesi ngifuna sisibuke nasevesini indlela ebasibaluleke ngayo. Esokuqala isizathu se country living, i-character. Sona sibaluleke nazo zonke. You know bazalwane kanje makushumayela uNoah, mele sonke sibe ngoNoah ngoba wayekhuluma ngezinto ezingakabonwa. Sometimes abantu babethuka bathi hawu lento yokwenzeka ngempela, hawu ngeke. Siyibona leyo bazalwane. Asen 2 Corinthians chapter 3, so verse 18. 2 Corinthians. Asikafiki bazalwane. Ezifundeke chapter 3 verse 18. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yeNkosi njengasesibukweni siyakuguqulwa sibe njengalo mfanekiso ngokuya enkazimulweni njengalokhu kumi ngeNkosi enguMoya. Amen. Asimile lapha bazalwane. Ngizolisummarize leli verse. Uthi uPaul ngokubuka inkazimulo yeNkosi nathi siyaguqulwa sifane naleyo nkazimulo. Siyibona leyo nto. So ithi ngokubuka siyashintshwa nathi. Siyayizwa leyo nto? Siyayithola leyo nto kulelo verse. And I'm sure abaningi bethu sike sizwe into elokhu ishiwo njalo ithi by beholding we become changed. Singabayikhohlwa bazalwane. Ngokubuka siyashintshwa. Ingakho abafana abancane futhi nabadala nobubani umuntu mase iqala ukulalela i-hip hop uyombona ngoba kuyoshintsha indlela yokukhuluma. Hawu ayisho khona-ke usisi. Kushintshe nendlela yokuhamba. Asesehamba ngesinye istep, angisilinganisi. Kodwa uhamba ngesinye istep, siyabona bazalwane. Ebukile nje kuphela. Akusho ukuthi waye wayotrainer, wasitrainela le step. Ushintshwe yini? Ukubuka. And one of the main things eshintshayo akusona istep kuphela nendlela yokugqoka, but yingqondo, indlela yokucabanga. By beholding you become changed. Isho kanjalo ivesi. So that's why uSathane bazalwane, if akakwazi ukukwenza ukuthi wenze okubi, uphase number 2 we-attack yakhe ukwenza ukuthi uloke ubuka okubi. Seyizwa leyo nto? Ngoba uyazi ukuthi ngokubuka okubi uyashintshwa. Seyizwa lento bazalwane? So that's why uSathane esifake kuma environment la ububi kuyinto esiyibona njalo, he? So masifuna ngempela ipurity yenhliziyo, kumele thina sibuke izinto ezisikhumbuza uJesu, ezisikhumbuza amandla kaNkulunkulu, ngoba by beholding you become changed. So i-change yomuntu idepende ukuthi ubeholde ini. Siyayizwa leyo nto bazalwane? Mangiloke ngihlala edolobheni ngibona ama-bridge, ngibona amabhilidi, yini engimangaza kakhulu? Ukuhlakanipha kwabantu. Angisho kunjalo, umuntu ohlala le ko-gateway uthi mayibuka lama-bridge amaningi, athi mayibuka amabhilidi ekhuphuka athi hey hayi kodwa abantu bahlakaniphile. Siyayizwa leyo nto? Athi khona nje into abantu abangangayenzi, indlela abantu hey abantu bahlakaniphile. Uthi mawubuka nama-project kakhiwa izitimela phansi kolwandle koko-China zonke, ubuka ukuhlakanipha kwani? And so uloke uthemba more and more ini umuntu. So makuvela umuntu ugqoka into emhlophe lapha e-TV athi if awuthola ivaccine uyafa, uyalandela ngoba ini uthembe umuntu. Uyakuthemba kakhulu ukuhlakanipha komuntu. But you know ukuthi mawuhleli ezintabeni ubona izintaba. You know one time ngake ngathi ha ubona amafu, ubona iy'nkanyezi zilenga. You know one time ngathi mangibuka izintaba ngabona amafu and sasiphuma khona la sasiya khona. Ngibona leli bridge leli lapha ngasemhlanga. And ngibona indlela elincane ngayo compared to indalo kaNkulunkulu. Ngabona i-landscape, ngabona intaba, ngabona ubuhle bendalo kaNkulunkulu. Ngathi ha, do you know ukuthi nkathi besakha leli bridge kwakuhlangene abantu abaningi nama-truck amaningi no-excavator, zonke lezi zinto eziningi. Bakha iy'nsuku eziningi, bakha lento encane kanje. Ngathi uNkulunkulu wava wakhuluma kwenzeka. Seyizona nto bazalwane? But loo nto esiyicabange when you don't behold. Esiyicabange. So ithi by beholding you become changed. Kunezinto and into ngempela. Into ngempela bazalwane eshaya kakhulu ngale nto siqeda kuyifunda ukuthi mawushintshwa yinto oyibonayo kufana nokukhula kwengane mhlambe. Manihleli naye niyibona ukuthi iyakhula, siyibona leyo nto. Ibona izibona umuntu obehambile after some time. So leyo nto into enjalo ibizwa ngokuthi it is imperceptible. So nawe mawushintshwa i-surrounding yakho awuzizwa ukuthi uyashintsha. Do you hear that? But iyakushintsha surrounding yakho. Uye ungazizwa. Uyobona linye ilanga sewuthuka uthi awuyazi ngangengenza into ethile. Kwenzekani kumina sengiyijwayele into ethile? Ziningi izibonelo engazenza bazalwane, indaba zobutabani babaningi abantu almost i-country yonke ngaye nganibonisa kumele sasiyifunda sonke. Nginibonisa ukuthi manje mase kuthathwa i-survey more than 50% wabantu la South Africa bathi akukho inkinga ngobutabani. Kodwa ngesikhathi kuqala ukuvela ubutabani ku-TV ngoSenzo noJason, siyakhumbula ukuthi kwenzakalani. Wonke umuntu wakhala wathi hayibo yini le? Yini le? Hayibo uhlazo nje yabo. Almost 90% e South Africa ithi ayikho lento evezwayo. Manje kodwa ngenxa yokuthi belokhu beyibona njalo bayashintsha. Ngicela nibhale enye ivesi phansi bazalwane, especially leli libalulekile, especially for abantu abasha. Leli ningalibhala phansi mawukuthi nalipeni 1 Corinthians chapter 15 ku verse 33. Leli libalulekile bazalwane. Leli vesi lithi uthi umpostoli Paul ningakhohliswa. Abahlobo ababonye ocela sesifundile wasewufikile. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi, konakalisa ukuziphatha okuhle. Ithi ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ini? Ukuziphatha okunjani? Okuhle. Meaning evil friends, abangani abangalunganga bazalwane, lithi iBhayibheli bayayi-corrupt character yakho. So ungazitsheli ukuthi ngizoba nabangani. Yazi khona abazalwane abathi hayi mina. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. 33. Bad friends corrupt ini i-character. Kunomuntu ozothi hayi mina ngizoya enkonzweni, abangani bami laba nje kodwa mina ngiyaziyela enkonzweni, ngeke bangicorrupt even though bephuza, even though noba ngihleli nabo bahlezi bekhuluma njengamadoda, noma bahlezi bekhuluma ngamantombazane. Kodwa ngeke bangicorrupt mina ngoba ngiyaziyela nje enkonzweni. Lithi iBhayibhile ungakhohliswa. Why uPaul esho leyo nto eqala ukuthi ungakhohliswa? Ingoba nangalesa sikhathi kakunabantu abazitshela bazoba nabangani noma banjani kodwa bona ngeke bashintshe. Uthi ungakhohliswa abangani bakho bazokushintsha. Yeah. Bazalwane, I've seen so many people changing just by influence. Kunabantu engibazi, mina ngisafunda bethanda ukwenza ama Bible studies, but ngokushintsha bahambe nabantu abaphuzayo, ama Bible studies aloko esehla kancane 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 aze naye umuntu wathola seyiphakamisa. Oh yeah. All right. Bazalwane, so the first reason is character building. Nalana Country Living page 13. Sise character nje. Ithi akhona umndeni oyedwa ongasizakala ngokunyama, ngokwengqondo nangokomoya ngokuhlala edolobheni. Seyizwe leyo nto? Ithi ukholo nethemba nothando nenjabulo itholakala kalula kwindawo eziphandle la kukhona khona ini? Fields, hills and trees. Umhlaba nezintaba nezihlahla, Siyayizwa bazalwane? Yabona mina ngingahlala le. Do you know what even i-health yethu, even to the point of health, do you know what i-health is influenced by indawo ohlala kuyona? Do you know ukuthi ungaba nenkinga? Do you know what you can have asthma just because of indawo ohlala kuyona? Yes. Iphele ngokushintsha indawo. Yes. Do you know siyazi bazalwane? Yes. So indawo ohlala kuyona, that's why uNkulunkulu uthi there is not even one family in 100 that will be benefited physically, health, mental ukuhlakanipha and spiritually ngokuhlala emadolobheni. So we are going out of the cities to the country, not just because siyabaleka, asibaleki, but we want to be ready spiritually, i-character yethu. And le nto ukuthi uyasiza. Akusizi bazalwane masivuke ekuseni sizogqum gqum gqum. Seyizwe leyo nto. Asizweni ngoJohn. uJohn lithi iBhayibhile wayigcwele ngumoya oyingcwele esesibelethweni sikama wakhe. Kodwa sizweni uJohn ukuthi kuthiwani ngaye. Kuthiwa John the Baptist, the forerunner of Christ, received his early training from his parents. And then ngifunda la ku bold khona. Ithi it was John's choice to forgo the enjoyments and luxuries of city life for the stern discipline of the wilderness. Kuthiwa uJohn wazikhethela ukuhlukana nalobumnandi basemadolobheni, wakhetha ukuhlala emakhaya. And then isitsheni isizathu, ithi nasi isizathu, ithi he distrusted his own power to withstand temptation and shrank from constant contact with sin, lest he should lose the sense of its exceeding sinfulness. Adventist homepage 133. Kuthiwa uJohn bazalwane zange azithembe ngisho naye uqobo ukuthi angakwazi ukumelana nalesilingo esemadolobheni. Singobani thina siyithemba? Kuthiwa uJohn wayengafuni ukuloke ebona ukubi njalo, ngoba wayazi ukuthi makunjalo kuzogcina ukubi kuyeka ukuba kubi emehlweni wakhe. Seyizwa leyo nto? Ayeke ukukhuza isono ngale ndlela kumele ngakusikhuza ngayo. And oh well, you can just decide. I mean, everyone is doing this, so I mean, bazalwane, it's fine. I mean, ngempela mawuthanda. As long as umuntu is just one partner, ningahlala nje nishadile. As long as, do you know kunabafundisi abasho leyo nto? Do you know ukuthi bazalwane sometimes hayi ukuthi mhlawumbe usuke zama uba evil, but ukuthi akaxhumananga nezulu, uxhumene nomhlaba. So uyabona hayi man, lento ukuthi abantu bavele nje kumele balinde baze bashade. Hayi, the old fashioned leyo. Manje nje kumele sikhulume manje zabafundisi ukuthi at least umuntu nje abe nepartner nje one kuphela. Yabo. Khona abantu abasho kanje, khona umuntu angitshela like ngomlomo wathi hayi umfundisi wami uthe. Athi izwi lithini? Izwi lithini? Siyabona bazalwane, nathi njengoba sithi konakele thina, nathi kwezinye izinto sisho kanje, kunezinto esizicompromiseayo ngoba sesizijwayele ukuzibona. Kunezinto la singakwazi ukumrepresent uNkulunkulu ngendlela ecacile ngoba sesijwayele ukubona lokubi, so sekujwayelekile. So kuzobukeka ngathi uyahlanya uma uthi umuntu akayeke lento eyenziwa wonke umuntu. Siyabona lento bazalwane? Kungathi nje into normal ukuthi hawo, I mean everyone loses their temper now and again. Angisho kunjalo emhlabeni ukuthi hawo bazalwane, kubo abanye bazijustify bathi hayi, bathi we are creatures of habits, eh? Kuthi ngesixhosa bathi isiqhelo siyayoyisa ingqondo. When into ijwayele igcina se overcome lento eyifisayo. Basho kanje, so into is common lezi. So bazalwane, when the first isizathu sithe yini i-character, ngokubuka siyashintsha. Then lesosibili bazalwane, lana ngisazohlala kulezi uvangelo. Ithi ngiyayithanda leli verse, ningamsalikila, John chapter 4 verse 11. Uthi uNkulunkulu, should I not have concern for the great city? Masihamba, omnye umbuzo ovelayo ukuthi masihamba siye emakhaya ubani uzovangela like ma-city? Asizweni ukuthi uNkulunkulu uthini. Siyafuna ukuthi uNkulunkulu uthini? Asimzweni. Uthi the cities, ngifunda Country Living page 30. Ithi the cities are to be worked from outposts. Said the messenger of God, shall not the cities be warned? Ithi yes, not by God's people living in them, but by their visiting them to warn them of what is coming upon the earth. Kuthi uyabuza umbuzo ukuthi hayibo amadolobho kanti wona angeke siwaxwayise yini? Uthi uNkulunkulu yebo kumele siwaxwayise, kodwa awuxwayiswa ngabantu baNkulunkulu behlala kuwona. Kodwa ngokuthi bemane besiya khona beyonikeza i-warning. Let me tell you bazalwane. Uthi uNkulunkulu lana we are to work from outposts. I-method kaNkulunkulu yokusebenza i-outpost. Yini outpost? It's when usebenza from indawo ethile. I-outpost asithi mhlawumbe uhlala emakhaya. That's your outpost, ungaphandle, outpost. So it's outside the place osebenzela kuyona. Siyabona leyo nto? Yizo nezingilosi zisebenza from outpost. Indawo engcwele ezilokhu zithola khona ubungcwele isezulwini. Zithe zigcwele ubungcwele bezulu ziphinde zehle zize la, zizama ukuzosi-influence ubungcwele. Siyabona leyo nto? Ziphindele ku-outpost yazo ezulwini. Siyabona leyo nto bazalwane? Sizama ukusibonisa umqondo wezulu, Sililakazelele nathi izulu, eh? Bonke abantu, uJohn the Baptist njengoba sifunda ngayo wayesebenza from i-outpost. Singakhohliswa abantu abazowenza abangaziyilandela into ekhulunywe nguNkulunkulu, kodwa benze engathi abayilandeli ngenxa yokuthi bona banentshisakalo yemphefumulo. Siyayibona le attitude bazalwane, athi umuntu eyi mina ngiyithanda kakhulu imphefumulo ukuthi ngize ngishiye idolobha. Akekho umuntu othanda imphefumulo njengoJesu. And uJesu othi asiphume emadolobheni. Do you see that? And bazalwane, I've seen by experience. Do you know, let me be honest. Uyabona sizosebenza la njengoba sila. And ngiyafuna ukusho nalento ukuthi njengoba singakaphumi, izwi laNkulunkulu lithi while usazama ukuphuma, ithi umsebenzi okumele ngaba ubhizi ngawo kakhulu kunawo wonke umsebenzi wokuvangela. That's why siqale ngisho i-evangelism training, angisho kunjalo? Kuba sifuna ukuthi sikhuthazane ngokuvangela, awukho umsebenzi okumele singaba sibhizi nawo njengalokho. But you know what I will tell you the truth. Izimo zabantu bazalwane la emhlabeni manje sezingale kokuqonda. Abantu babanjwe ama-drugs. Do you know bazalwane ubunzima ukuthi umuntu ahlukane nama-drugs? Kuwes It's almost impossible ukuthi ahlukane nawe ehlala la ama-drugs akhona. Do you know that? Do you know ukuthi icebo laNkulunkulu bewukuthi sile kuma-outpost, uma uhlangana nomuntu ufuna ukumsiza ngempela, ukhulume nomzali wakhe, ku-organize into, uthi hayi ngizomthatha siya ku-outpost. Siyayibona leyo nto? Sizomsiza kanje nakanje nakanje. Siyayibona leyo nto? Ube nento ehlelekile, but mase umsusile kuleya ndawo already sekunengxenye yento oseyiwinile. Siyayibona nini bazalwane? Into esizogcina siyenza thina, sizogcina siloke sisiza abantu ngey'mpahla, ngokudla nani nani, kodwa singabasizi about the one thing that is important. Abantu badle baphile, ekugcineni babhubhe. Do you see that bazalwane? Why? Ngoba siyasebenza but asisebenzi ngale ndlela kaNkulunkulu. Kuthiwa u-Enoch, oh bazalwane, if I were to tell you the truth, u-Enoch indlela wayesebenza ngayo, kuthiwa wayehlala emakhaya u-Enoch. Yamkhumbula u-Enoch? Waye ayoshumayela, kuthiwa afika ashumayele edolobheni. Kuthiwa u-Enoch every time ayizongena edolobheni, kuthiwa it was a painful experience, abone indlela abantu abacule ngayo esonweni, athuke and ashumayele bazalwane, ashumayele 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 ashumayele, and kube khona abaphendukayo. Kuthiwa kulabo abaphendukayo u-Enoch wafika abathathe ahambe nayo abe nabo ku-outpost. Sayiza leyo nto? And nathi ukuthi mina ngasebenza njengo-Enoch from outpost bazalwane. So yovangela, reason number 2 yokuvangela, singabala into eziningi. Kunabantu abagulayo, kunezigulo bazalwane ezidinga ukuthi abantu bane-depression. Do you know that? And the only thing engabasiza ukuthi bake baphume nje kulesiphithiphithi, akho psychiatrist, psychologist engamsiza aphume kulesiphithiphithi, abe ngathi komunye umhlaba. So uNkulunkulu ngama-outpost befisa ukuthi sibe usizo kubantu abaningi okungathi abasizeki ngezinye iy'ndlela. Then the last reason le besiyifunda bazalwane, yokuthi kumele sibe ready ukuthi siziprovidele thina ukudla. Country Living page 9 lo kuyashiwo la, kuthiwa the time is fast coming when the controlling power of the labor unions will be very oppressive. It again and again, ha, the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions. Says lo bazalwane. Ithi because in the future the problem of buying and selling will be a very serious one. Ithi we should now begin to heed the instruction given us over and over again. Ithi get out of the cities. Sure. Ezinye into mayikhuluma njalo, into rural districts where the houses are not crowded closely together and where you will be free from the interference of enemies. Angiyisummarize ngesiZulu bazalwane, ithi la kumele siphume. Ithi bazalwane asiphumeni sendaweni la sizokwazi ukuzikhulisela ukudla. Sidepende ukudla okusuka kuthina. Ngoba uma ungenawo ukudla ukwazi ukuphila. And bazalwane kungcono ukufa udutshulwe kunokuthi ufe ngendlala. Do you know ukuthi ukufa kwendlala it's like torture? It is. So and i-torture asukwazi ukuyibekezela. We will eventually do whatever they say. Bokubona umuntu ofastile, bokubona uma ufastile, ufasta isikhathi eside ngempela. Uze ukuthi hey, like uyabo manje ngilambi, kuba ngathi hey, I can do almost anything for ukudla. That's why noSathane ngisekhumbula wafika ne-temptation yokudla kuJesu ngoba efastile. IBhayibheli ayilambile. Indlala bazalwane nenye into asikayiboni lento. That's why singoPeter sizitshela sizoma. Ngithi ayi Nkosi ngancameni la. uNkulunkulu usinikeze isolution ukuthi singalandi. Why sifuna ukuzilambisa? Kodwa sihambeni siyolima emakhaya. Why don't we ask uNkulunkulu for usizo? Ithi Inkosi ngisize ngithole indawo. And kuthiwa le ndawo masiyithola bazalwane ingabi lamakhaya engathi amalokishi. Seyizwa? Kuthiwa kumele kube indawo la imizi scattered. Seyizwa le nto bazalwane? Kungathi umakhelwane mayidlala, yo angisazazi kwamini lezi ngoma zala emhlabeni, kodwa nje unkalakatha, sithi njani ingoma ethi inkalakatha, nawe uyawuzwa nengane zakho ziyawuzwa. Izingane zakho and izingane into ezizwa ziyayicula. Senithi niyakhuleka ingane sezicula inkalakatha. Ngoba awulalelanga into ikhulunywa uNkulunkulu uthi iyongeke hayi phela ngingaze ngiye emakheni ongempela phela. Mawuthatha into kaNkulunkulu uyithathe njengoba injalo. So bazalwane, this is the warning, it's very urgent. Istage it's being set phambi kwamehlo wethu. Abantu bakhuluma bayiphikise, omongameli bathi akazi uyenza into ethi umbone seyenza. Umbone sekuyena oyisuggestayo. So we cannot trust in governments for protection. Mele senze intando kaNkulunkulu bazalwane. So let us pray and do. Let's really pray and do bazalwane. Ayisivaleni ngomkhuleko. Sivaleni ngomkhuleko. Tata onamandla, Tata oyingcwele, siyabulela, Tata onothando olumangalisa kakhulu. Ngelesson osipha yona Nkosi esibonisa ixesha liphelile Nkosi, it is finished. Kuba Nkosi, if the stage is being set, kuyacaca uba the next thing Nkosi is the Sunday law. Oh Nkosi, kudala sithetha ngale nto. Sincede Nkosi singathi sesithethile ngayo nathi sibambeke. Please, King of the universe, ndiyazi Nkosi uba uSathane kubantu abamamele sometimes iye afake Nkosi into yokungakholwa nje enhliziyweni, athi umuntu efunda elibona ilizwi lakho alithi not angakholwa. Please Heavenly Father, break the spell of Satan in the name of Jesus Christ. Nkosi sincede Nkosi, sonke sixhomeke kuwe, silapha Nkosi, we are just depending on you. And Nkosi, there are many of us Nkosi who have things ezinhle Nkosi here in the cities, and sometimes we kubonakala ngathi it's a huge sacrifice. Kodwa Nkosi sincede sikhumbule the sacrifice kaYesu owashiya izulu. Nkosi, the most beautiful mansion elapha emhlabeni siyazi uba ingumkhukhu compared to ubuhle bezulu, kodwa uYesu walishiya izulu for us. Sincede Nkosi nathi sikwazi ukushiya noba yintoni Nkosi, so that ekugqibeleni sibambelele kwisindiso. Please Father, senze Nkosi sithandane, so that even in the ways esobe siplana ngazo Nkosi ukushiya amadolophu sibambisane Nkosi sincedisane. Siyacela inkosi, sikubulela kakhulu ngokusivusa. Please Father, help us to look at the time osinike yona. Sicela konke uba in the name of Jesus Christ. Amen. I shall be satisfied when I